Pini labangso sit-in demonstration kangni pon, kopipi aphuthak pensi non nangli ahin pen kapachini pon-i aphan. Pini dak Dongkamukam ahithi aklam along ilitum sit-in demonstration kangni nangkok alamthe abangke lahenlo. Aphrangsi Karbi Anglong Autonomous Council non kacharibom a-government atum Karbi Anglong arat aphan atum aphan pulo je BJP jongsi power vanglo pulo tangte Autonomous State abangke nangpivekpo pusi rat aphan vote pen chechaklo. Karbi Anglong arat atum vote pi pen pahaidet aphi, pini arni an ningkan 14 plengdet aphi tame Autonomous State ke van thekthedetlo. Lasi labangso Council kachari a-BJP a-government ke lake rat aphan Autonomous State pen vote kachepalong kechubai aphan langdet. Adun thu nelitum pungtung abang lahenlo, Karbi Anglong Autonomous Council lake Sixth Schedule aron pensi kachari kachalon. Lasi Sixth Schedule along pulo je dak ke tribal area, paragraph 20 ateng pen tribal area pusi pulo, pulo tangte ladak ilitum aphan paragraph 2, sub paragraph 7, angdengpi 2, angdengso 1 ateng pen ladak election ka-conduct-ji a-rules, emethang a-law kachesemarji ajakong do, hala tame non kacharibom a-government atum abang klem thekthedet. La tame totally failure lo. Sita non itum manghu meme, Tuliram Ronghang, Rongkhang LAC pen alangli MLA haidun pen assembly arlo kaningjedun thu abangke, haladak kachepindak thu abangke, Karbi Anglong Autonomous Council a-council lake ajakong thidung pusi hadak kachepindakdun. Haladak nelitum rules kasemarji ajakong do pusi dak assembly arlo kachethandun. Rules kachesemarji ajakong do pu ke Sixth Schedule along do-etlo. Sita alangli kasemar vek nangji abang pulo, CEM lo, alangli ningkan 14 kangni pen abangke semar thekthedetlo, lata totally failure lo. Lason thakthak si non Uniform Civil Code Assam Assembly along papass detlo, non ka-implement-ji aphansi non nangklembomlo. Halabangso along tame Karbi Anglong arat aphan kapachubai je Uniform Civil Code ke Karbi Anglong arlo nanglut un-e, exempted pusi rat aphan kapachubai. Sita Uniform Civil Code a-bill along pini arni anta hadak ke exempted Sixth Schedule area puke dokde. Lapen hadak thangta kapaklang pon ave. Lasi pini arni tame UCC nangke-implement-ji aphan Karbi Anglong tame government atum klembom. Adun thu nelitum kipungtung abang lahenlo, labangso a-government tribal alongle nangkethi asai si alanglitum klemlo. Koson melo nangkethi ke, nangkethi abangke development amen pen. Development vanpo pupo, project vanpo pu amen pen itum tribal alongle nangkethi si lem thekpon longlo. West Karbi Anglong Amri along Tharakunchi, Gomnasal lapen Hindu Putsari haladak pump storage project 900 a-megawatt current a-power a-project kevanji aphan bor-ilo. Halabangso a-project kebiji athai haladak Tiwa rong, halabangso rong, rong barim thektiklo. Hindu Putsari ningkan 1500 pen hadak Karbi atum kedo. Gomnasal hadak Tiwa atum kedo. Lasonsi rong sirkep bak do arong ke labangso a-pump storage project ajok haladak abangke alangtum cheterek nangpo. Lasi laso ateng pulotangte hadak rat atum abangke labangso project aphan longle pek ingtungte pusi alangtum rat atum chepaklanglo. Sita government atum kether kehap pen labangso a-project kevanji aphan public hearing tame chukidam het tarik 8 tame pidam bor-idet. Hala public hearing along tame alanglitum laso project dengdun thekthe pusi kaningje. Sita halabangso public hearing a-minutes along paklang pon abangke chedon-etlo pusi alanglitum kapakroi pon. Lasi pini arni affected project along atum aphan threatening kipi kether kehap ajok alanglitum government aphan kachedan unji ajakong avedetlo. Lasi pini ilitum alanglitum apharman dak ingni pisi Tharakunchi along pump storage project abangke dengdun thekthe pusi pini tame nelitum memorandum along tokpi ponpo. Lason thakthaksi Phuloni along tame pump storage project hadak ta 1400 megawatts, 1400 a-megawatt a-current hadak ta kapakari aphan bor-ilo. Sita haladak Phuloni along Karbi arong arat atum tame labangso project aphan kedengdunji aphan matha un-e. Kroikre, sita non kacheplang thu kopilo ma, compensation amen, in the name of compensation, alanglitum aphan kapamanghuji pensi bor-ilo. Compensation ilitum Greenko company punoi, Hinduja company punoi, agreement alo longlanglo, hadak compensation kipiji pu alam ave. Lapen environmental assessment along tame hadak ketok pon ta ave. Je compensation piji pu hadak ketok ave. Sita Karbi Anglong Autonomous Council atum lapen administration atum compensation nangpiji pu kebai ajok alanglitum aphan kapamanghu asonsi manlo. Lapen non dak Karbi Anglong Autonomous Council 75 years kepleng, platinum years atumi het jonglang, talon pon-etlo. Sita ladak abangke la ningkan 75 kepleng arni pensi panchayat ke nangke-implement kechenglo pu abangke angthek paklang-etlo. Ningkan 75 katalon arnisi panchayat arong asar appointment pi-etlo. Haladak arong tin ta TVDC, Traditional Village Development Council amen pen ilitum methang servan kep dovek hala nangphri pidaksi itum aphan Traditional Village Development Council si hadak nangpilo. Halabangso Traditional Village Development Council along rong asar le chairman kali, ilitum kangnivek nangji ke rong asar atum servan kep atumsi halabangso committee along dun nangji. Sita pini halaso committee along ke chairman, vice chairman, halasonsi panchayat aron ateng pensi dengpon. Lasi labangso along ke netum chedondunde pusi netum pulo. Lapen dak Karbi Anglong along ilitum town committee do, municipality board do, labangso municipal board along achokamar atum, sai choklemdun atum, voreng avarsai choklemdun atum, pini arni anta bainong longle, voreng avarsai longle. Lapen dak town committee along election pi apotlo bi ahedet? Kopi apotsi election postpone aretlo? Kopi apotsi alanglitum election bi ahedetlo? Lasi non prapjin pen election bi nangji. Lapen non la pending salary ko-an ma kepining? 84 months, 84 arui avoreng avarsai achiklo, 84 achiklo avoreng abainong kipipe apot immediately atum aphan pining pusi netum pachiniponlo. Lasi pini son throk aphuthak nelitum dak sit-in demonstration ingniponlo. Memorandum tame nelitum Chief Minister aphan punoi, Governor aphan tame, DC through West Karbi Anglong pen netum kapali aphan netum bor-iponpo. Si non nelitum monit vangbomlo kangniji aphan, lasi dak netum chengponpo non. Lahenlo. You want to speak in Assamese? আপুনি সুদূৰ কাজিৰঙা পৰা অহা বিশেষ আজি sit and demonstration, আপুনি বিশেষ অহাৰ কাৰণ বিষয়ে আপুনি কিবা ক'বলগীয়া? আজি আমি আহিছোঁ অসমত বৰ্তমান যি ৰাজনৈতিক পৰিস্থিতি চলি আছে আৰু চাৰিওফালে যি আমি দেখা পাইছোঁ, আটাইতকৈ বেছি অৰ্থনৈতিক আক্ৰমণ হৈছে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত। কাৰ্বি আংলঙৰ আজি হাজাৰ হাজাৰ বিঘা মাটি বহিৰাগত কোম্পানীক দি দিয়া হৈছে, যি আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ আটাইতকৈ পুৰণি ছিক্স শ্বেডিউলৰ নিয়ম নমনাকে। ভাৰতবৰ্ষৰ প্ৰথম six schedule autonomous area হিচাপে আজি কাৰ্বি আংলং যি পৰিস্থিতিত থাকিব লাগিছিল, সেই পৰিস্থিতিত আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ জনগণ নাই। আৰু তাৰ লগত সংগতি ৰাখি আমি কাৰ্বি আংলঙৰ দাঁতিকাষৰীয়া মানুহ হিচাপে, কাজিৰঙাৰ পৰা অহা মানুহ আৰু একে অঞ্চলৰ মানুহ হিচাপে আমি আমাৰ এই সৰ্বাংগীন দাবীসমূহ কৰিব আহিছোঁ, যিবোৰ আজিৰ এই ডেমনষ্ট্ৰেশ্যনত আমাৰ দিয়া হৈছে, যিটো কোৱা হৈছে যে আজি হিল এৰিয়া ডেভেলপমেণ্টৰ যিটো মিনিষ্ট্ৰী থাকিব লাগিছিল, আজি আমাৰ দাবী আছিল যে এজন হিলছ এৰিয়াৰ জনজাতীয় মানুহৰ হাতত যদি সেই মিনিষ্ট্ৰীটো থাকে, নিশ্চিতৰূপে জনগণৰ কাৰণে আৰু সুবিধা হ'লহেঁতেন বুলি ৰাইজে ভাবে আৰু সেইকাৰণে দাবী কৰিছে। আৰু সেইটো এটা ন্যায্য দাবী। আজি আমি কোৱা নাই যে পল বেয়া মানুহ, ভাল মানুহ আমি ক'ব নাজানো, কৰিমগঞ্জৰ তেখেত এজন বিধায়ক। কিন্তু কাষতে আমাৰ হিলছ এৰিয়া, আজি ডিমা হাছাও হওক, আজি আমাৰ কাৰ্বি আংলং হওক, ওচৰতে পাব পৰা এজন যোগ্য মন্ত্ৰী কিয় দিব নোৱাৰে তেখেতসকলে? সেইটো দিব লাগিবই, সেইটো আমাৰ দাবী আছে। আৰু ইয়াত পাম্প ষ্ট'ৰেজ প্ৰজেক্টৰ নামত, CBCৰ নামত, ছ'লাৰ প্ৰজেক্টৰ নামত, হাইড্ৰ' ইলেক্ট্ৰিচিটিৰ নামত, আজি মাইনিঙৰ নামত কাৰ্বি আংলঙৰ হাজাৰ হাজাৰ বিঘা মাটি ছিক্স শ্বেডিউলৰ আইন অৱমাননা কৰি মানুহৰ মত নোলোৱাকে যি ইয়াত উলংঘা চলি আছে, তাৰ বিৰুদ্ধে মানুহ থিয় হৈছে আৰু তাত আমি সহযোগ কৰিব আহিছোঁ। উন্নয়ন মানে এইটো নহয় যে সামগ্ৰিকভাৱে কাৰ্বি আংলঙক ধ্বংস কৰি কাৰ উন্নয়নৰ কথা কৈছে? এয়া কাৰ্বি মানুহৰ উন্নয়ন হ'ব নে অসমৰ মানুহৰ উন্নয়ন হ'ব? যদি আজি চব ইয়াৰ পাহাৰ, জংঘল, নদী চব ধ্বংস কৰি দিয়ে, তেতিয়া মানুহে কি লোহা খাই থাকিব, শিল বালি খাই থাকিব? ইয়াত খেতি বাৰী, মাটি, নদী চব শেষ হোৱাৰ পাছত মানুহেতো আমাৰ চব মানুহ গৈ গুৱাহাটীততো থাকিব নোৱাৰে। আমাৰ নিজৰ ঘৰখন আমি বচাবৰ কাৰণে আমি দাবী জনাইছোঁ, সেইটো অসম চৰকাৰে মানি লোৱা উচিত। কিয়নো আমাক কেৱল মাত্ৰ অসমৰ আইন নহয়, ভাৰতৰ সংবিধান, ছিক্স শ্বেডিউল আৰু লগতে ৰাষ্ট্ৰসংঘৰ আইনো আমাক সেইটো অধিকাৰ দিয়ে যে আমাৰ কনচেণ্ট নোহোৱাকে, আমাৰ অনুমতি নোহোৱাকে ইয়াত কোনো ধৰণৰ এনেধৰণৰ এক্সট্ৰেক্টিভ ইণ্ডাষ্ট্ৰী, যিবোৰ মাইনিং হওক, ডাঙৰ pump storage project হওক, হাইড্ৰ' ইলেক্ট্ৰিক প্ৰজেক্ট হওক, আনিব নোৱাৰে। তেনে এইবোৰ আইন কিয় অৱমাননা কৰা হৈছে, তাৰ বিৰুদ্ধে আমি মাত দিবলৈ আহিছোঁ। আৰু বহু সা সমস্যা আছে। চৰকাৰক আজি দাবী কৰা হৈছে যে আমাক শিক্ষা লাগে, আমাক স্বাস্থ্য লাগে, আমাৰ ৰাস্তা পদূলি লাগে, আমাক ভাল বজাৰ লাগে, আমাৰ উঠি অহা ল'ৰা ছোৱালীয়ে কাম কৰি খাব পৰাকে সাহায্য লাগে। এইবোৰ ন্যায্য দাবী হয়, এইবোৰ কৰি দিয়ক। আমাৰ ইয়াৰ মাটি বালি চব চুৰ কৰি আমাক দুখীয়া কৰি তাৰ উন্নয়ন কৰিবলৈ আপোনালোকে যাব, তাৰ বিৰুদ্ধে আমি থিয় হৈছোঁ। সেইকাৰণে যি আৰ্টিকল 244Aৰ কথা কৈছে, সেইটো ইমপ্লিমেণ্ট হ'ব লাগে। এয়া সাংবিধানিক অধিকাৰ আছে আমাৰ কাৰ্বি ৰাইজৰ, আৰু সেইটো পাব লাগিব তেখেতসকলে। লগতে ছিক্স শ্বেডিউলৰ ৰুলছৰ কথা কৈছে। ছিক্স শ্বেডিউলৰ ৰুলছ যিমান দিনে কিয় বনোৱা নাই তেখেতসকলে? যিসকল মানুহে বনোৱা নাই, তেখেতসকল জবাবদিহি হয় আৰু বনাবৰ কাৰণে আমাৰ দাবী আছে। আৰু সকলোবোৰ কাৰ্বি মানুহৰ অনুমতি নোলোৱাকে ইয়াত কোনো ধৰণৰ যাতে ধ্বংসাত্মক প্ৰকল্প ল'ব নালাগে, সেয়া আমাৰ দাবী। ধন্যবাদ থাকিল। Kadokave ta kachesong le pangcheng pon nang. Lasi non labangso kachesong pangcheng ponji along abangphutin ta arjap pak pen ilitum ase kethe pen slogan abang hang pon senang. Lasi abangphutin ta karjap jadi pon si neli ahin ta choningrilo. Armung mate rat kevang bompo nangjitu bompo. Lasi non abang ke ilitum rat kapavang bom nang, lapen ilitum amei ta pangcheng pon bom nang. Lasi non abang ke slogan ilitum pangcheng pon nang. Bangphutin ta chesik dingdang lo kadi. Tangte pangcheng pon nang dei. APHLC long live! APHLC long live! APHLC long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! APHLC long live! APHLC long live! APHLC long live! APHLC long live! BJP go back! BJP go back! BJP go back! BJP নালাগে! BJP নালাগে! BJP কাম নাই! BJP কাম নাই! APHLC long live! APHLC long live! Panchayati Raj go back! Panchayati Raj system go back! Panchayati Raj go back! Panchayati Raj go back! Ambani Adani go back! Adani Ambani go back! Adani Ambani go back! PSB go back! PSB go back! PSB go back! APHLC long live! APHLC long live! APHLC long live! J I Kathar long live! J I Kathar long live! APHLC kachesong pahai nang na! APHLC kachesong pahai nang na! APHLC kachesong pahai nang na! No Autonomous State! No Autonomous State! Hemprek jumati! Hemprek jumati! Hemprek jumati! APHLC long live! APHLC long live! APHLC long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! J I Kathar long live! UCC kangnai. APHLC longle. APHLC longle. Sixth Schedule longle. Sixth Schedule longle. Tribal unity longle. Tribal unity longle. Tribal unity longle. APHLC longle. APHLC longle. No communal state. No communal state. No communal state. Hemprek unity. Hemprek unity. Hemprek unity. To, chawai ko.